Puntan dos amantes. Mucho antes de que los mapas modernos dibujaran sus fronteras, las rocas de Wuhan ya custodiaban historias de honor, linaje y un amor que desafió al tiempo. En el siglo XVII, Jagadña era el corazón de un choque de mundos. Allí vivía una joven de belleza legendaria, nacida de la unión de un poderoso comerciante español y una noble mujer chamorra, hija de un gran Magalaj. Su honestidad y gracia cautivaban a cuantos la conocían, pero su destino no le pertenecía. Su padre, cegado por la ambición, decidió entregar su mano al más arrogante de los capitanes militares de España. Es un trato, capitán. Mi hija mayor será tu esposa. Yo osu, por favor. Monia matahtadzo taigrini. Desesperada, la joven huyó de las imponentes murallas de piedra de su casa, buscando refugio en la naturaleza salvaje del norte, donde el atardecer se fundía con el mar. Bajo el manto plateado de una luna perfecta, la playa solitaria se convirtió en un santuario. Allí la esperaba él, un joven de una humilde familia chamorra, cuya mirada reflejaba la paz que a ella le habían robado. Me obliga a trabalhar essa guarda na nitio guaita. Malako muna libre. Peri kuzo nakauta. Longu prometi iguinaitaku para hogu jo tiempo. En esa noche eterna, dos almas separadas por la historia se entrelazaron en un amor puro y prohibido. Pero el alba no entiende de secretos y el regreso era inevitable. David Hana, lo manipulato puri estrellas, na para ali Sé perfectamente dónde estuviste anoche, insensata. Te casarás con el capitán hoy mismo al atardecer. No toleraré esta deshonra. Podréis entregarle mis tierras, padre, pero mi corazón jamás os pertenecerá. Ay, hija, respeta si te tomo, guida y magas. Mientras el vestido de bodas se desplegaba como una condena, el cielo de Wuhan comenzó a arder en tonos de fuego, anunciando que la hora crítica había llegado. Burlando a los guardias, la joven corrió hacia el acantilado donde su amor la esperaba. Pero el orgullo herido no cede fácilmente. ¡Dacha! ¡Buscadla por el acantilado! Ese salvaje no se quedará con mi esposa. Con antorchas y acero, los soldados acorralaron a los amantes en el borde mismo del abismo, donde el abismal acantilado de piedra caliza se encontraba con la inmensidad del océano. Atrapados entre la tiranía de los hombres y la caída libre del vacío, los dos jóvenes miraron la bahía de Tomhom abajo. No había miedo en sus ojos, solo una inquebrantable determinación. Para. Mingamuna layo sino baintazo. ¡No disparéis! ¡Alto! ¡Ordeno a todos los soldados que se detengan!
Ignorando los gritos y las armas, los amantes se miraron por última vez. Con movimientos pausados y sagrados, entrelazaron sus largas cabelleras negras. Siyempre hita ha madosti linalata. Tan para itay hinakot na tiempo. Con un beso final, sellaron su promesa y se lanzaron al abismo. Sus cuerpos cayeron suspendidos en el aire del atardecer, fundiéndose para siempre con las aguas del Pacífico. ¡Cuidado! ¡Nos caemos! ¡Mi antorcha! ¡Se ha caído! ¡Parad! ¡Parad! La soberbia colonial se quedó muda ante la inmensidad del océano. La fuerza del agua borró sus rastros, pero dio nacimiento a una leyenda inmortal. Siglos después, el acantilado de la tragedia se transformó en un monumento al amor eterno. Hoy, las almas de aquellos que prefirieron la inmensidad a las cadenas siguen vivas en el viento de Punta dos Amontes, recordándole al mundo que el verdadero amor jamás puede ser reclamado, aprisionado ni vencido.